Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Silaturpuk na marorjahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Mauliate ma di parpunguanta di apala borngin on. Marsiajar hita di bidang adat, songon hita siparsiajaronta, i ma boi do sada ina naung marsirang manang mabalu, alai marhamulian muse tu marga na asing, pasahathon ulos di tingki ulaon unjuk, di ulaon paradaton, i ma sungkun-sungkun di hita. Alani i asa tabage ma sian narasumberta, sian Ompu Depen Sialoho, boru ni raja i, boru Siagian. Alani i pinasahat ma tu narasumberta. Mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualuturpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta seksi adat nangkiningan i ate. Boi do sada ina naung mabalu manang marsirang naung marhamulian pasahathon ulos tu boruna, boru kantungna, ndang i do, di tingki ulaon unjuk ni boruna i. Ia, mauliate ma. Kebetulan nga berulang-ulang kasus on tajaha di Sitalpas Halinu. Molo Sitalpas Halinu bahasa Batakna, molo bahasa Indonesiana idokkon ma media sosial. Ate, alana hita halak Batak do, tapake ma istilah Sitalpas Halinu. Ate, Sitalpas Halinu manang media sosial. Mauliate ma di hamu ate, on sada topik na mansai arga do on, manang materi na sai arga do on, na boi sihuthonon ni hita, tarlobi angka generasi-generasi na mangihut, asa tegas hita ate. Dia do batasan ni on tu sada ina naung mabalu manang na sirang mangolu, alai marhamulian muse tu marga na asing ate. Andorang so masuk hita tu materi, tangkas jolo taboto bahwa hita bangso Batak manang suku Batak, istilahna bangso Batak, menganut paham patrilineal. Ya. Adong suku na asing di Indonesia on menganut paham matrilineal. On tangkas taboto ate. Molo patrilineal berarti garis bapak. Ayah. Ndang i do, berarti marga ni bapana i. I do kan? Molo margangku Sialoho, sude angka ianakhonku, borungku sude gabe marga Sialoho kan i do nuaeng. Songon i angka Situngkir, Sondiraja, dohot hita na ualu. I ma patrilineal. Nah, molo matrilineal adalah garis keturunan ibu. Adong do songon i? Adong. I ma donganta na sian Minang. Ate, halak Minang ate. Matrilineal do i non. Ndang patrilineal. Nah, marharoroan sian on, on do kata kuncina. Ndang i do bahwa si bapak itu mengikut garis keturunan si bapak. Ya. Laho ma hita muse hu na asing. Ndang i do. Nunga hea adong kontenta, i ma istilah mangabia dohot aha do? Sada dung mangabia dohot mangkampi. Mangabia molo bana sada ina na mabalu digantihon sian keluarga ni amantana i, ndang i do, tidak ada persoalan. Alai molo mangabia do, mangkampi do, bahwa ina na mabalu on, ndang i do, dia diambil atau muli hu margana asing na so adong keterkaitanna dohot keluarga ni amanta na parjolo on. Jadi artina, molo naeng marhamulian do di bagasan na denggan, singkon didapothon ma jolo keluarga ni natuatua ni i ma amantana on na parjolo on, naung monding on, dipasahat pagopago raja. Pagopago raja on manandahon bahwa naeng marhamulian ma bana hu margana asing na so adong hubunganna tu garis keturunan ni on, amanta na parjolo i, jala seketika itu tanggung jawab secara paradaton ndang adong be tu angka pinomparna, tubuna sian amanta na parjolo i. I do da? I do kata kuncina da. Nah, laho ma hita tu kasus i ma nangkin materi on. Boi do sada ina naung mabalu, naung marsirang, alai marhamulian muse hu marga asing, hu marga asing. Berarti dia mangkampi. Ndang mangabia, berbeda da? Berarti mangkampi. Ndang i do, pasahathon ulos tu boruna, molo marhamulian boruna di pesta unjukna, on do tong masalahna kan? Nah, jelas sian on nga taboto. Molo inanta i non marhamulian tu marga asing alani na mabalu manang na alani na sirang, ndang i do, berarti tanggung jawab secara adat tu angka ianakhonna itu sudah putus. Tegas da, sudah putus. Tidak ada hubungan lagi. Ndang adong, putus da. Sudah putus, tidak ada hubungannya lagi. Alana barang nunga patimbo parik ni halak. Isungkun parik ni na asing do. Nah, tentu nuaeng ndang adong be hakna molo pasahathon ulos pansamot manang ulos hela. Alai boi do barang pasahathon ulos di tingki pesta unjuk i. Tontu harorona tu pesta unjuk i, i ma mangihuthon odoran ni hulahulana. Molo misalna hulahulana on marga A, rap ma ni on inanta on, barang dohot pe amanta i non, ndang i do, dohot odoran ni hulahulana. Na boi do pasahathon ulos, boi. Molo adong pe na naeng sipasahatonna di tingki odoran ni rap do odoran ni hulahula on ma pasahatonna, molo naeng adong sipasahatonna manang naeng ulosonna, ulos na niboan na manang na diulosi non. Alai goar ni non ulos holong. Songon na tapatorang nangkiningan i, da? Nah, i ma konsekuensina. Nah, terjadi pro kontra nuaeng on, tarlobi di angka ina tu ama. Ndang i do kasus na songon on, angka ina selalu membela kaumnya. Alai molo angka ama idokkon selalu membela kaumnya. Padahal angka ama on itu sudah konsistensi manang konsekuensi ini adat. Jala memang itu tidak bisa ditawar-tawar lagi. Naung dipertambangkon angka raja-raja adat do manang ompunta sijolo-jolo tubu, naeng songon i asa unang sursat. Alani tabedahon antara perasaan dohot adat. Ai na perasaanna do mangkilala, ndang i do? Bah, denggan i, kejamna i adat on. Laos so, ndang adong laba ni pangintubu, ibana ma na pagodangkodanghon i, inna. Ndang i do? Laos so adong kesempatan pasahathon manang na ulos selang, manang penghargaan. Adong na mandok songon i, ndang i do? I ma konsekuensina. Jadi tabedahon antara perasaan dohot nilai adat. Adat berbicara bukan seperti itu. Perasaan iya, tapi jangan dicampur adukkan. Ndang i do, na perasaan do tong, ndang i do. Bah, denggan i. Adong dope na mandokkon, ndang i do. Bah. Mate, ndang adong jambarta angka ina on. Loja hita manobuhon, ndang i do. Gari hita meregang nyawa, ndang i do. Ya itu konsekuensina, bah, sai olo sirang. Unang ba tong sirang. Ndang i do. Jadi, unang tapadomu campur adukkon antara perasaan dohot adat, ketentuan adat. Nggak ketemu. Ndang i do. Jadi, adong na mandokkon na sala do i, raja parhata na i, na gabe raja parhata. Adong kesepakatan di awal, boi do mangulosi, nah, itu kesepakatan sepihak. Bukan kesepakatan berdasarkan adat, gitu kan? Berarti rasa yang berbicara. I do. Alana rasa mangkatai disi on, beha rohana te, beha rohana te, boha ma boruna, kan i do nuaeng kan? Ya, itu kan keputusan sepihak, bukan bersifat general, bukan bersifat normatif. Kalau yang bersifat normatif adat Batak itu tidak boleh. Boi pasahathon, boi. Alai mangihuthon odoran ni hula-hulana. Aha ma sipasahatonna? Molo na ingkon ulosanna do, helana do, boruna i, ulos holong. Unang dipaksahon pasahathon ulos hela, ala na pasahathon ulos hela dohot ulos pansamot adalah parboru dohot inantana. Barang na inantana papigahon ma i nuaeng, terserah ma, ndang i do. I do konsekuensi ni adat Batak. Jadi molo songon au mandokkon, boi do on na sada efek jera ate tu hita on. Songon adong na marsirang. So boi sirang, molo so sirang ni hamatean, inna. Berarti itu kan dia mendukung daripada ketentuan gereja. Adong gereja na mandokkon adong na boi marsidua-dua, kan ndang adong kan ate. Berarti adat Batak itu benar itu. Sistem menganut monogami, bukan poligami. Monogami, bukan poligami. Itu adat itu sudah mencerminkan yang seperti itu. Alani, ndang i do, unang hita terbawa rasa, manang perasaan, ndang i do. Alai konsisten hita, hita selaku siulahon adat, ingkon konsisten do hita di keputusan i bahwa sian dasarna pe hita itu menganut paham patrilineal. Molo na ingkon boi do ibana pasahathon ulos pansamot, i ma inanta i naung marhamulian tu marga na asing, rombak. Unang setengah-setengah, dirombak ma halak Batak on, jangan menganut paham patrilineal, alai menganut paham matrilineal. Mungkin. Ndang mungkin kan bersatu langit dengan bumi, tidak akan mungkin itu. Alani, ingkon konsisten do hita. Jangan rasa yang berbicara, tapi konsekuensinya harus tegas hita. I ma ra na boi dipatorang hami, songon i nang mananggapi i ma angka na viral nuaeng on di Sitalpas Halino. Ate, tung adong na hurang tangkas di pangarantoan nami on, marhite-hite na diskusi hita manang marsitariasan, gabe pamorahon angka pangantusionta. Partingkian on dipasahat hami tu hamu, boti ma. Angkat do materi on. Mauliate ma di narasumber nami. Na sisungkunon amang adong tolu. Na parjolo, berlaku boi do pasahathon ulos hela molo nunga sirang. Pertanyaanna, sirang alani marsirang na mangolu do manang marsirang alani hamatean? Molo na boi hupahami saotik, Amang, molo marsirang ni hamatean, contoh amaeng amonding, jumolo marpatamba parik muse ina i, hea do masa nibereng, boi do imana pasahathon ulos hela, alai ndang diadopi amanta na paduahon i. Alana dengan tanda kutip, alana marsirang alani hamatean. Alai molo marsirang do di hangoluan, muli muse, amanta i pe mangoli muse, pertanyaanna, molo songon dia pribadi ndang boi. Dengan alasan, ndang mungkin be inanta i. Ndang binoto. Adong do minus plusna. Minus plusna rupani, ise ma sijalo upa tulang? On do tong pertanyaan, ise do sijalo upa tulang? Tong do, molo songon di au pribadi ma jo nunga, nitarik ma tu diri niba. Ganjang ma umur ni inanta di jabu. Hape pamulihon ma au. Boha do, hape nga mangoli au. Contohna, alai istilah ma on. Anggo sijalo upa tulang, on do amang na paling polemik sebenarna, sibahason ni hita adat Batak. Iya. Molo alani marsirang do alani hamatean, au sepakat boi. Alai molo marsirang do marsirang di hangoluan, apalagi marhasohotan muse amanta i laho muse mangalangkup, inanta i patimbo parik. Molo songon dia sandiri, itu salah. Alani aha? Ndang binoto be ise be on sijalo upa tulang, manang na sijalo tintin marangkup. Tuson do sebalikna. Jadi tarsongon i ma amang na porlu sisungkunonku, di dia do pangkeonta on. Boi do songon dohonon nangkin i, mauliate. Jadi mauliate, ate, di amang uda. Sirang adong dua, amang uda. Alai tetap do on kategorina sirang. Sada di sirang ni hamatean, dohot di sirang hangoluan, ndang i do, sirang mangolu, kan i do, kan? Molo secara adat habatahon do i na mangkatai, tidak ada pengecualian sirang mangolu, manang sirang mangolu, sirang alani hamatean, manang sirang mangolu do amantana, molo marhamulian di on, inanta on tu marga na asing muse, itu tidak ada hak secara adat itu putus. Jadi, ndang adong berarti amang uda memakai perasaan, bukan memakai ketentuan adat. Nah, kan, i do nuaeng kan. Nangkin pe di awal nga hudokkon, unang dicampur baur antara perasaan dengan ketentuan adat. Udah fix itu. Ndang i do. Terlepas dia marhamulian inanta on tu marga na asing, alani na mabalu, manang alani na sirang mangolu, terlepas. Alai dia sudah patimbo parik ni halak. Berarti tidak ada lagi tanggung jawab dia atau putus tanggung jawab dia secara adat. Alai holong daong, unang salah. Beda, holong itu silakan, ndang i do. Alai kita kan berbicara masalah adat, ketentuan adat. Jadi, ndang adong inon, molo menurut au, menurut au, daong. Annon gabe surak hita annon, ndang i do. Santabi, santabi, santabi. Berarti amanta i, inanta i da, inanta i marpatimbo parik muse. Nah? Sian marga A tu marga B. Iya. Imana marga A. Hape patimbo parik imana tu si marga B. Di marga B on do na marulaon. Kan i do nunga i. Ndang na i bapakna i ma, ndang, kan na isi do nungan, i do ito permasalahan ni on. I marga B do bara? I marga B do imana na marulaon. I marga hamuliaon na i. Olo. I marga hamuliaon na i. Hamuliaon na kedua. I omakna na paduahon i do tong ulaon on. I omakna na paduahon i. Ndang, apalagi tubuna do bara? Adong do hubungan. Kan, so patorang da. Omakna on muli muse. Berarti gabe marga B. Nah, muli ma anak ni on nangkiningan on, na marga A on. Muli do, muli. Muli. Kan na muli do tong. Oke, murgi ma. Berarti boru do tong. Ai do tong na muli do. Boru. Sian marga A on. Sian marga A on. Amanta na siparjolo ningon ma. Sian bapakna na parjolo. Iya. Sian botoana tong. Sian bapakna na parjolo. Iya. Alai pestana i bapakna na paduahon on do manang na di bapak padua na ni on. On do pertanyaan. Ndang na mate tu sada. Ndang na mate, kan sirang mangolu do halak on. Oke. Oh, iya, maksudnya apa uda on? Kan imana na i jolo ni omakna do saleleng on. Iya, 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 iya. Pasti, pasti. Jadi, gabe painundun ma nuaeng on, amanta si nomor 2. Oh, painundun. Molo songon i tetap do amang uda, tidak ada harga, hak ni marga painundun on, tetap do marga on amang uda. Amang uda. Amang uda. Artina, inanta on dung gamu marhamulian tu marga ni halak, dang i do tu marga B. I jolona ma ni on angka boruna on, dang i do, amang uda, dang i do, on ma parmudumuduhon, pabalgahon. Dang i do, sampe boi pakuliahon, sampe karejo. Bahkan ginjalnya mungkin dikasih. Masuk, ya. Dang i do? Dang i do? Ginjalnya dikasih, tidak berhak dia. Itu ima. Jadi, dok hamu kejam adat Batak i, itu udah konsekuensi. Jangan kita berbicara masalah rasa atau holong. Holong i non, ala ni holongna, ginjalna i dilean, alai molo marhamulian on, boruna on, dia tidak berhak. Jadi, harus songon on. Bapakna on nangkin marga A. Ya. Dang i do? Omakna boru, taruh ma boru C. Ya. Omakna on. Imana mangikut, halak sirang ma halak on dang i? Ikut istri lah. Ikut imana dohot tu omakna. Bapakna. Bapakna tinggal. Na kejadian on na dohot tu bapakna ma. Na bara on. Oke, ya, pasti. Mengikuti tu bapakna, hape bapakna on nga mangalap boru muse. Iya. Nah, pertanyaanna, ise do i so sijalo upa tulang? Tulang na pertama. Oke, pasti, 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 pasti. Na manjalo upa tulang, inanta ni na baru on do. Oh, iya. Manang na parjolo. Iya, iya. Jadi soal. Bege. Molo na parjolo i do manjalo, berarti boi imana pasahathon, di tonga pasahathon ulos. Boi do, kan, iya. Ulos solong. Ndang ulos, ndang i bahasana Bapak. Ndang ulos solong, beda konteks. Ulos hela on do. Oh. Molo omakna na parjolo i marga A, berarti so didokkon ni abang i, i non do manjalo upa tulang. Ndang i do? Iya. Hulahula na parjolo. Iya. Berarti bisa mamaknya. Pasahathon ulos. Pasahathon ulos, ulos hela. Alpasi gabe manjalo ulos. Alana na marhamulian muse i, kecuali na marhamulian. Ai bawa, ai bawa ope nga mangalap boru muse. Oke dah, oke. Dah pasti. Udah berkembang, dah gitu, anu, atau naik medsos kita, dah gitu. Dah, ase dapot. Iya, ase dapot kesimpulan. Jadi, kita batasi, kita berbicara masalah konsekuensi adat habatahon, sudah. Jadi, konsekuensi adat habatahon, unang tacampur baurhon dohot tu rasa dohot dia, dah gitu. Sallai hudokkon, holong ni na tu omakna on, tidak ada mama bekas mama, nggak ada. Dah gitu. Bekas anak tidak ada. Bekas tulang juga tidak ada, dan lain, dah gitu. Nah, persoalan nuaeng on nunga marhamulian tu parik na asing. Alai on kan mudarna do on. Dah gitu. Jadi alana bara patimbo parik ni halak, otomatis on kan tetap do mudar ni tulangna on. Nah, sijalo upa tulang, ya tetap tulangna. Alai molo panjouon hulahula, itu bisa ima tulangna i non dohot ni hulahulana na baru i. Gabe dua ma. Ai mardalan do adat songon i disi. Mardalan. Ai na paneranderangon do. Mardalan do adat muse imana tu na mangalap boru sahali nai muse. Alana memang halak on kan marsirang, amang uda. Mardalan pagupagu sirang. Kadang tu pagupagu sirang, amang uda. Artina molo pagupagu sirang i non mardalan konsekuensina, molo di halak Batak, ulos hela i non dipaulak gabe ulos pangose. I do tong. Molo sirang so sirang do nuaeng i non. Ndang i do, berarti ndang i do sirang, amang uda. Molo secara adat habatahon, yang namanya sirang, asa sah sirang, ndang i do, ulos hela i non dipaulak ma on gabe ulos pangose, naung pe adong tubutubuanna. Jala dipagoi, dipagoi angka raja, ima goarna pagupagu sirang. Si boru on pe, inanta on pe, nunga boi marhamulian tu anak ina, marga na asing, amanta on pe nunga boi mangalap boru na asing, molo nunga adong mardalan pagupagu sirang. Hita mangkatai ndang adong sirang so sirang, manang S3, daong, ate. Ima ra ate konsekuensina. Jadi artina, molo pe inanta on marhamulian tu marga na asing, iboan sude angka anakkonna, termasuk boruna, dipasikolahon on sampe dapot karejo, bahkan penyakit ginjal, ginjal ni inanta on dilehon kaduana huson, ndang berhak i. Ima ketentuan di hita halak Batak ate, adat Batak na uli i. Ndang na kejam, ndang ate. I do saat i do. Alai molo holong tidak putus, alani do. Boi pasahathon ulos, alai ulos holong. Alai anggo ulos na marhadohoan i ndang boi. Boasa songon i, ndang i do. Nga ketentuan songon i na sian ompunta sijolojolo tubu. Jala mungkin. Mungkin do ibana pasahathon ulos pansamot. Amantana nunga adong, beha ma rohana mamereng amantana on, beha roha ni on mamereng inantana na baru i. Di sijalo sinamot? Sijalo sinamot, ba inanta na paduahon on ma tong. Ai i do. Ai i do sibalbalikna da. Pasahathon ulos dohot manjalo sinamot. Iya kan, hita garis patrilineal do, amang uda. Berarti tusi do tong lari. Iya lah, ini kan dari awal kita mulai. Nga sian mulana i nga tabuka sian on ya. Nah. Gimana teh? Oke. Uli. Ya, mantap. Nga ra, molo tajaha pe sian angka sosial media sosial digital pasal i, nunga tangkas taboto ate. Alai sengaja do on tapertegas on, ima konsekuensina. Ndang i do, tarlobi tu angka na umposo, unang icoba-coba hamuna. Godang marga nuaeng on terjadi perpecahan alana dilanggar songon on, gabe terbagi dua. Sada nangkin mangoloi songon na didokkon ni amang uda i, na sada nai tetap konsisten di adat Batakta na uli. Nah, hita nunga dua hali mangadopi na songon on. Iya. Ndang holan hata-hata, nunga dua hali taadopi. Ro disi pangintubuna i. Alai nunga marhamulian tu di Grand Duta dohot di Hotline. Isi do inantana i non. Ndang i do. Ndang ribut, mangihuthon hulahula na mana. Ulosi. I do na tangkas. Ndang i do. Nah, songon i ma ate. Jadi, molo nangkin kan sian inanta na parjolo marga A on, ndang berhak be tu amantana si marga A kan. Marhasohotan ma tu marga B. Nah, hape si marga B on adong anakna dohot boruna. Boruna, andorang so tu inanta ni si marga A on. Marhasohotan ma on ni. Tong do sian inanta na Sirang on boi manjalo adat dohot pasahathon adat rap dohot amanta B on. Ndang boi. Ndang boi. Berarti holan sahalak ni amanta B i do na pasahathon dohot na manjalo adat. Inanta si parpudi on kan adong, nunga mangoli kan? Nunga mangoli kan? Gabe boi, gabe boi do. Ada hurang ni kan? Songon dia. Gabe boi do inanta na paduahon i pasahathon dohot pasahat dohot manjalo ulos. Iya. Boi do te. Masalah garis matrilineal. Oh, i do te. Alai anggo inanta na parjolo i do naung mangoli hu halak na asing i do muse. Ndang boi. Naung mangoli hu halak na asing i. Ndang boi tong. Ima. Na mangkapi kan, molo i kan nga finish, nga ndang boi. Alai muli ma tu marga B, marhasohotan ma sian anak ni si marga B. Iya, iya. Boi do te. Boi te. Ada dua bahasa. Salah do, salah do. Iya. Salah, salah. Asa hupatorang jolo kan? Nggak bisa salah. Ya. On marga A. Ya. On marga B. Ndang i do? Inanta ni on. Ya. Inantana ndang i do? Sirang ma on. Ya. Kawin ma on hu marga on. Ya. On kawin ma hu marga na asing on. Ya. Ndang martukar kan? Ya, ndang. Adong anak. Mangoli ma on ndang i do? Mangoli ma anak ni on ndang i do? Ise na manjalo pasahat on ma inantana on do. On ndang adong be hak ni on do. Iya, iya, iya. Jadi boha do ndang mangoli, ndang muli inanta i, amanta i muli tolu hali. Mangoli. Mangoli. Amanta i mangoli tolu hali. Inanta on ndang pernah muli, ndang pernah muli. Iya. Nunga hea songon i. Nunga hea taadopi songon i on. Inanta i on ndang marhamulian hu marga na asing. Jala dakdanak on kan tetap i jolona. I jolona. Ha? Amanta on mangoli muse. Ndang i do? Tu marga na asing, boi ma dohonon boru jauh. Ndang i do? Muli ma on boruna on, ndang i do? Ba tetap do omakna i disi do marga A. Dohot marga ni amantana on, angka hahaanggina. Iya. Hahaanggina. Boi do ro, boi. Alai sanggup do ibana ro manang daong. Amanta i. Ro do sa manang daong. Boi do manang daong ro. Boi. Alai sanggup do ibana ro manang daong. Alana so sanggup, gabe hahaanggina ma. Dongan ni berhak. Iya, molo marhale-hale. Berhak. Jadi adong songon muse na tua-tua. Oh. Nga huadopi on di Pekanbaru tong. Dona i. Laho mangoli ma anak ni si anak on ningku ma. Halo. Alai nga mate bapakna. Omakna sehat dope. Muli. Alai muli muse tu marga na lain. Dipangido anakna on ma ingkon omakna manjalo ulos pansamot. Ya. Boha do amang, boi do songon i? Songon i, songon on do tong. Unang ilangkai patpuri, pat parjolo. Artina songon on. Pangidoan, pangidoan. Ndang i do, itu kan menyangkut rasa. Olo. Alai dalam hal konsistensi ni adat, konsekuensi adat itu tidak boleh. Nggak boleh, ala adong nggak parik ni halak, masih gabe ibana manjalo ulos pansamot. Kan adong do hahaanggi ni bapa ni on. Ibana manjalo, molo naeng adong do pasahaton tanda penghormatan selaku pangintubu, dilehon ma ulos pangintubu. Alai extraordinary di bilang-bilang ni ulos on, jala i ma na masa tu. Daong. Daong. Jala i ma na masa tingki na taadopi, helanta, ndang i do. Ro do pangintubu i. Sian Sibolga. Alai ndang ibana manjalo ulos pansamot, ulos pangintubu, penghargaan. Alai anggo pansamot do daong. Jadi tingki i na mangula Silalahi Salu Turpuk do di Pekanbaru. Dioloi songon i omakna i on. Alai dohot bapakna na baru i manjalo. Ndang mungkin, i pe ndang mungkin i, alana nunga parik ni halak i dong. Jadi on ma angka kebijakan-kebijakan ni angka raja parhata. Ya, tingki i kan. Baru solusina. Molo solusi ni amang uda, na manjalo ulos pansamot adalah haha manang anggi ni amang udana manang amang tua ni anakta i. Ndang i do, molo menghormati omakna pangintubu, dung sae mardalan ulos pansamot, dipasahat ma ulos Pangintubu. I pe di luar ni ulos, bilang ni ulos ni. I do kebijakan. Kebijakan di. Iya, ulang laos bana unga parik ni halak. Jala olo do bana manadingkon, ndang dihargai amanta na i non. Toleransi. Ba amanta na i pe nda rela do hubereng. Berarti songon on. Yang namanya boru ni raja, anak ni raja. Singkop raja ma ni anak te. Molo songon i ndang anak ni raja dohot boru ni raja i songon i. Itulah yang terjadi. Jadi gitu. Jadi molo konsekuensina boru ni raja, anak ni raja, singkop raja ma, ruhut-ruhut ni habatahon i dohot sitiop, unang dilanggar. Unang perasaan, begitu. Mau dok pesan lain. Laos ginjalna i non dilehon tu boruna i, asa mangolu i, mangolu ma boruna on, molo marhamulian on, ndang adong hak ni inanta i. Molo tadi ada. I ma, da? I ma. I ma pusuk jambuna. Jadi, i na ma ra ate. Aro, saotik, Bapak Tua. Kebetulan i do nangkiningan sungkun-sungkun na arian i, memang adong do semacam konflik kepentingan. Memang molo sian segi adat, memang ingkon marga ni asli ni si baoa on ma tong na mangulahon. Ndang marga ni omakna na marhamulian tu marga X, kan i do nuaeng. Nah, alai na persoalan adalah, ai si baoa on dohot bapakna on, X on, sebenarna sangat dekat. Tong nangkiningan i kan, imana do pagodang-godanghon, ai tinggal maetek do kan? Iya. Imana pagodang-godanghon, jala nion do, omakna on do na mambahen imana gabe hasea. Iya. Molo ndang diparorot nion, bapakna on, imana dohot omakna on, mungkin imana tidak akan mungkin hidup lah istilahnya. Iya. Tapi na tiba ma giliran imana na laho mangoli, ndang i do nuaeng. Hape nion angka bapatuana di segala macam on. Tarida i. Nah, i do tong. Nah, bagaimana psikologisnya si anak dohot omakna, bapakna laho melaksanakan adat, dalam tanda kutip, ai nion dongan tubuna on. Jadi perehon imana. Iya. Sakeleng, sahat tu na naeng mangoli. On do tong. Iya. Tiba ma naeng mangulahon adat, ingkon melapor ma imana tu petinggi ni nion margana on, asa diulahon, on do tong. On do mungkin na gabe konflik kepentingan. Iya. Sebenarna molo adat memang ingkon ba margana, ingkon margana mangulahon. Terakhir do mungkin na gabe agak sulit. Iya. Iya. Jadi songon i tong kan, na dicampur adukkon do antara adat dohot perasaan kan. Jadi songon didokkon ni ima angka mesa si songon na dipatorang ni Amang Uda i, itu kan rasa. Nga hudokkon nangkin laos ginjal ni inanta i na dilehon tu boruna i asa mangolu, molo marhamulian on, itu adalah karena dari awal kita menurut ini patrilineal, ndang adong hak ni nasida, anggo i paradaton. Songon i, tontu nuaeng sian mulana i kan nunga hatai. Ndang i do? Adat aha do baenonta? Adat Batak, maradat na gok. Berarti angka raja parhata sudah memberikan, molo adat Batak do, jala maradat na gok, on songon on, on songon on, on songon on. Sanggup kita jalankan, kalau tidak, unang maradat. Resepsi aja bikin. I do kan? On antong naeng maradat, alai ndang naeng langgaronna ketentuan ni adat. Ya, di mana itu? Ndang i do, au selaku hita on angka selaku pemangku adat, unang uloi hita i songon i, ndang i do? Berbeda itu. Kecuali molo ibana memang na di abia, itu kan tidak lari ke klan lain, ke marga dia juga kan, tetap dia berkesinambungan. Bukan dia nggak nama kap gitu. Marga na asing na so adong keterkaitanna. Jadi termasuk kawan dekat inda, berarti ndang alani parmudaron. Kedekatan dongan do, mangkap pe do goarni, ndang mangabia. Asa tabedahon ate. I ma ra ate. Jadi mauliate ma di hita. Asa tegas hita ate. I ma konsekuensina adat Batak na uli. Molo adong pe nuaeng angka kritik-kritik manang komentar di konten YouTube-ta on, rap hita mangalusi. Unang adong na mangampini ulaon na songon i ate. Ya, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahi Sabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahi Sabungan. Horas ma di hita. Horas. Ya.